Na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, mina mfundhisi Mashava MH. Hi ya twa rito ra Xikwembu eka siku ra namuntlha ra matimba ra xiyimo xa le henhla hi vito ra Yesu Kreste. Hi ya emahlweni na rito ra Xikwembu eka book ya Luka chapter number 16 hi ya hlaya verse number 26. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa kwala mi nga kona hi vito ra Yesu. Yona yi hlayeka hi ndlela leyi yi ri, ehandle ka leswi hinkwaswo ku ni riwa lerikulu leri ahlameke exikarhi ka hina na n'wina, leswaku lava navelaka ku suka haleno va ta kwaleyo ka n'wina, va nga swi koti, na vona lava nga kwaleyo ka n'wina, loko va navela ku ta haleno, va tsandzeka. Ku na riwa leri ahlameke leri endlaka ku loko hi lava ku ta kwaleyo hi nga swi koti na n'wina mi nga kwaleyo mi nga swi koti ku ta haleno. Hosi a yi pfuni yi hi katekisa vamakwerhu loko ha ha yingisela rito ra siku ra namuntlha hi vito ra Yesu mi ri na mufundhisi Mashava M_H. Ni lava ku ya dyondzisa eka madyambu lawa hi swihoxo swa 7 leswi xifumi xi swi endleke. Seven Mistakes of a Rich Man, Swihoxo swa sevhene leswi nga endliwa hi xifumi, leswi u nga fanelangiki ku va u swi rhipita makwerhu, leswi u nga fanelangiki ku swi endla evuton'wini bya wena. Seven Mistakes of a Rich Man, hi lava ku vulavula hi swihoxo swa 7 leswi nga endliwa hi mufuwi. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste. Laha hi nga hlaya kona a ku ri ndzhaku ka loko mufuwi a hundzile emisaveni na Lazarus a hundzile emisaveni. Mara Lazarus a kumeka a ri xifuveni xa Abraham, xifumi xi kumeka xi ri tiheleni. Se xifumi xa kombela ku pfuniwa hi Abrahama, kambe Abrahama u ri eka yena, Swi tivi ku ku na riwa lerikulukumba leri ahlameke exikarhi ka hina na n'wina. N'wina mi nga kwaleyo a mi koti ku ta haleno hi nga kona, na hina hi nga haleno hi nge koti ku ta kwaleyo n'wina mi nga kona, hi ku ndhawu leyi ku na riwa. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Mo ni ya vulavula hi 7 wa swihoxo leswi endliweke hi xifumi kumbe hi mufuwi. Seven mistakes of a rich man. Number one, xihoxo xo sungula lexi a nga xi endla i ku fa a nga amukelangi Xikwembu. I mistake yo sungula leyi xifumi xi nga yi endla, ku fa a ri hava Xikwembu. Makwerhu wa mina u nga pfumala mali, u nga pfumala yindlu ya kahle, u nga pfumala movha, u nga pfumala mpahla, u nga pfumala leswo tala, kambe u nga pfumali rito ra Xikwembu, u nga pfumali ku amukela Yesu Kreste, u nga pfumali ku va u hundzuka n'wana wa Xikwembu. Se xifumi la xi endli mistake ya ku fa xi ri hava Xikwembu. I xihoxo xikulu lexi a nga xi endla xa ku fa a nga amukelangi Yesu tanihi Hosi na Muponisi. Remember, no repentance after death, no repentance after grave. A ka ha ri na ku hundzuka ndzhaku ka rifu, a ka ha ri na ku hundzuka endzhaku ka sirha. Loko munhu a za a fa swi herile, mara mhaka yikulu endla ku u fa u ri na Xikwembu evuton'wini bya wena. A wu nga fi u to etlela ku hundzuka bridge eka wena ra ku ya hanya eka ematilweni u ya hanya vutomi byin'wanyana. Se i mistake leyi xifumi xi nga yi endla. Mhaka ya ku fa a nga lunghisangi ta yindlu ya yena, mhaka ya ku fa a ri hava Xikwembu. Number 2, xihoxo lexi a nga xi endla mufuwi i ku va a tsan'wa swisiwana, i ku va a tshika swisiwana, i ku va a hanya vutomi a nga tekeli nhlokweni swisiwana. Remember the Bible says this man was very rich. A fumile mara a nga tekeli swisiwana enhlokweni. Vona yi ri Lazarus a dya mahlahla etafuleni ra mufuwi. Why a dya mahlahla a ma kuma hi ntalo mahlahla lawa? Eminkarhini liya ya khale vanhu lavo humelela swifumi a swi hlamba mavoko hi xinkwa xo basa. Se loko a ri ku dyeni a ku fanele ku va ku ri na lofo ro basa la tlhelo leri a nga ta hlamba hi rona mavoko. Se xinkwa lexiya xo basa hi xona a ti sula mavoko hi xona, a fane a hlamba mavoko ma za ma basa evuton'wini bya yena. Why na? A ku ri tirhelo kumbe ndzhavuko wa swifumi, a swi hanyisa sweswo. A swi meka sure swifumi ku swi hlamba hi xinkwa xo basa. Se loko a ri karhi a hlamba hi xinkwa lexiya xo basa, xinkwa loko xi ku xi wela ehansi, mahlahla lawaya Lazarus a hanya hi wona. Se xifumi a xi tsaka loko Lazarus a ri ku hluphekeni. I xihoxo lexi a nga xi endla. Vamakwerhu wa mina, hi nga endli xihoxo xa ku hleka swisiwana. Hi nga endli xihoxo xa ku dya hi tsona swisiwana. Hi nga endli xihoxo xa ku hanya hi ri hexe hi nga lavi ku fikeleleka. Hi nga endli xihoxo xa ku va hi tshika swisiwana swi fa hi mavabyi swi hlupheka hi nga ngheneleli nchumu. Mi ku mi swi vona ku vana lava a va na mutswari la n'wina mi fanele mi nghenisa xandla mi va pfuna. Mara mi miyela. U endle xihoxo xa ku tsan'wa swisiwana. Remember the Bible says, Yesu Kreste u vula mhaka yin'wana a ku, Ni ti ni ri na ndlala mi ni nyika swakudya, ni ti ni ri hava mpahla mi ni ambexa, ni tile ni ri hava kumba mi ni nyika kumba, ni tile ni ri hava ko etlela kumbe byetlelo mi ni nyika ndhawu ya ku etlela. Vadyondzisiwa va ku, Hi ku voni rini u ta hi ku nyika swilo sweswo? A ku, Lavaya mi nga tshama mi va endlela a mi endlela mina, lavaya mi nga tshama mi va nyika, a mi nyika mina, lavaya mi nga tshama mi va rhurhela, a mi rhurhela mina. Hinkwaswo leswi mi nga swi endla, ni tile ni ri na torha mi ni kela mati, lavaya mi nga va kela mati, a mi kela mina. I Yesu Kreste. Se vamakwerhu, loko hi pfuna swisiwana, mo ni ku eka n'wina, ku nyika i ku hayeka, u ta havula siku rin'wanyana. Loko u nyika xisiwana, yi ri ku nyika xisiwana i ku lomba hosi Xikwembu. Swi na matimba leswi ku nyika xisiwana i ku lomba hosi Xikwembu. Makwerhu wa mina ko tala loko mi lombi munhu nchumu kun'wana swi vuya swi bindzurini, loko mi lombi munhu nchumu swi na matimba leswi mi nga ta swi kuma endzhaku, mara yi ri ku nyika xisiwana i ku lomba hosi Xikwembu. Vonani ku loko se swi ya vuya swi ya vuya swi ri njhani, swi ya vuya swi ri na matimba hi mhaka ya ku n'wina a mi lombi hosi Xikwembu. Ku nyika vamakwerhu swisiwana i ku lomba hosi Xikwembu. Se u endle xihoxo xa ku ka a nga tekeli nhlokweni swisiwana. Hi lowa mfumo, seven mistakes of a rich man. Number 3, xihoxo lexi mufuwi a nga xi endla i xihoxo xa ku tolovela ku rhuma. A za a fa a ha ri na moya wa ku rhuma. A tolovele ku rhuma loko a ha ri misaveni, a ka a rhuma vanhu va tsutsuma va ya n'wi endlela leswiya na leswiya. A nga swi koti ku ti endlela swilo hi yexe hi ku a ri na mali, a ku vulavula mali, se a tirha ku rhuma ntsena. Se xihoxo xa ku tolovela ku rhuma lexi a nga xi endla i ku va a tikuma a ri tiheleni. A rhuma na Abrahama. A wa tolovela muyisa loyi hayi hayi muyisa loyi hi ku a tolovele ku rhuma mistake leyi a nga yi endla i ku rhuma na Abrahama. U ri Abrahama twanani u rhuma Abrahama ku Abrahama a rhuma Lazarus ma swi twa ku a lerisa muyisa loyi u rhuma Abrahama ku Abrahama a ya rhuma Lazarus. Yena a nga la ku kongoma Lazaro, wa swi tiva ku Lazaro a n'wi hanyisa ku vava, mara u rhuma Abrahama hi ku a ri na ntolovelo wo rhuma, i mistake leyi a nga yi endla. U rhuma tata wa tinxaka, u rhuma tata wa u tatana Abrahama, u rhuma kokwa wa tinxaka, u ri Abrahama, muyisa lowu wa tolovela loyi, u ri wena Abrahama, rhuma Lazarus a ya pfuna va ka hina, a ya chumayelela va ka hina, a ya va kombisa ku va ta ka va nga ti haleno, va ka hina va ta kota ku pfuneka. Wena Abrahama, rhuma Lazarus a ta a ta ni kela mati, a ni kela hi xitihwani xa yena, a ta ni thonokisela ririmi, hi ku malangavi lawa ni nge le ka wona ma ni vavisa. A ri ku rhumeni, wa rhuma. A rhuma, a rhuma, hambi Abrahama a ka ku, Heyi, leswi u swi vulaka a swi nga koteki, hi ku ku na riwa exikarhi ka hina na n'wina. N'wina mi nga kwalayo a mi koti ku ta haleno, na hina a hi nga swi koti ku ta kwalayo mi nga kona. Twisisa mhaka ya cliff leyi nga kona, twisisa mhaka ya riwa leri nga kona, riwa lero chavisa ro eta swonghasi. Mara mufumi u ya mahlweni a ka a rhuma. I mistake leyi a nga yi endla. Mistake yeleyo yi bihe ngopfu, mistake ya ku tolovela ku rhuma. Mistake ya number 4 i mistake kumbe xihoxo xa ku lava ku pfuniwa hi vanhu. U le tiheleni mara still u lava ku pfuniwa hi munhu. Abrahama i munhu. U lava ku pfuniwa hi Abrahama a tlhela a lava ku pfuniwa hi Lazarus. A nga huweleli Xikwembu ku we Xikwembu ni kombela ku pfuniwa, we Xikwembu ni tweli vusiwana eka vudyoho lebyi ni nga byi endla na ha ri misaveni, mara still wa ha lava ku pfuniwa hi vanhu. Makwerhu wa mina, susa moya wa ku lava ku tshamela ro pfuniwa hi vanhu. Ku pfuneka ka wena ku ta huma eka Xikwembu. Mupisalema a ku, Ni tlakusela mahlo ya mina etintshaveni, ku pfuneka ka mina ku ta huma kwihi? A ku, Ku pfuneka ka mina ku ta huma eka Yehovha, loyi a endleke tilo na misava. Hi lava muxaka wa vanhu lava nga ta tlakusela mahlo ya vona eka Jehovha, va kombela ku pfuniwa hi Xikwembu. Mara mistake ya mufuwi, u lava ku pfuniwa hi Abrahama, u lava ku pfuniwa hi Lazarus, a nga lavi ku pfuniwa hi Yesu, a nga lavi ku pfuniwa hi Xikwembu, u lava ku pfuniwa hi vanhu. I mistake leyi mufuwi a nga yi endla, xihoxo xa ku lava ku pfuniwa hi vanhu a nga lavi ku pfuniwa hi Xikwembu. Mistake number 5. Xihoxo xa number 5 i xihoxo xa ku va a tsundzuka va ka vona a ri kheleni ra tihele. U tsundzuka va ka vona se a ri tiheleni. Makwerhu wa mina ku na vanhu lavo tala lava nga ta ku tsundzuka loko va ri ndzeni ka ti-problem-e, lava nga ta ku tsundzuka loko va ri ndzeni ka mavabyi, lava nga ta ku tsundzuka loko va ri ndzeni ka ku hlupheka, lava nga ta ku tsundzuka loko se va ri ndzeni ka ku tikeriwa, lava nga ta ku tsundzuka loko va vona ku swilo a swa ha ri ku fambeni. Mara namuntlha a va ku tsundzuki na le mithinini ya wa ndyangu a va ku nghenisi, a va ku nghenisi na le ka switokofela swa rixaka, a va ku nghenisi helo, a wu byeriwi nchumu mara wo ni ku eka wena va ta ku tsundzuka va ri aka xiyimo xa ku tika. Se loyi mufuwi u endla xihoxo xa ku tsundzuka va ka vona se a ri tiheleni. Why a nga va tsundzukangi a ha hanya? Mina ni na ku tshemba na ku pfumela ku swa endleka va ka vona a va ri ku hluphekeni na vona ku fana na Lazaro, mara a nga va pfuni mara a humelerile. Mara sweswi u ri heyi ku na va ka hina emisaveni, heyi ni na vamakwerhu va fayifi emisaveni, a va yi va ya pfuniwa va nga tata haleno ni nga kona. U tsundzuka vo boti, u tsundzuka vo sesi wa yena, u tsundzuka ndyangu wa ka vona mara se a ri tiheleni. Why se a va tsundzuka a ri ntilweni? Why a nga va tsundzukangi a nge se nghena entilweni? Ku na muxaka wa vanhu wa ku tsundzuka vanhu loko a vona ku se u le ndzeni ka xiyimo xo tika, loko a vona ku se u le ntilweni, loko a vona ku se u le makaleni se wa ku tsundzuka. Xihoxo lexi a nga xi endla i ku tsundzuka va ka vona loko se a ri tiheleni. Xihoxo xa number 6 lexi mufuwi a nga xi endla i ku lava ku lunghisa swihoxo a ri ndhawini ya wrong. Trying to fix mistakes in a wrong place. Hi laha xifumi a xi ri kona. U lava ku zama ku lunghisa swihoxo a ri ndhawini ya wrong. Makwerhu wa mina, ndhawu leyi a ri eka yona swihoxo a swi nga ha lunghiseki hi ku already se a ri tiheleni. Ni vurile loko na ha sungula ku a ku na ku hundzuka endzhaku ka rifu, a ku na ku hundzuka endzhaku ka sirha. Mo ni ku eka n'wina ni ngetela ni ku a ku na ku hundzuka endzhaku ka tihele. Se u lava ku lunghisa swihoxo a ri ndhawini ya wrong. I xihoxo lexi xifumi xi nga xi endla. Seven mistakes of a rich man. Swihoxo swa sevhene swa mufuwi leswi a nga swi endla. U lava ku lunghisa xihoxo a ri ndhawini ya wrong. U lava ku lunghisa swilo endhawini ya wrong. U lava ku lunghisa swilo nkarhi se wu herile. U lava ku lunghisa swilo nkarhi se wu n'wi siyile. U nyikiwile chance a ha ri misaveni mara a nga swi tekeli nhlokweni. U nyikiwile chance a ha ri xiluvelweni xa yena xa ku humelela mara a rivala a nga yi tirhisi chance leyi. Se u lava ku tirhisa nkarhi lowu endhawini ya wrong. Hi nkarhi wa rhongo la se a nge le ku tshweni u lava ku lunghisa ti-mistake endhawini leyi se swihoxo swi nga ha lunghisiwiki kona. Makwerhu wa mina hosi a yi ku pfuni yi ku katekisa loko va za va ku xikambelo xi herile u submit-a maphepha hambi wo teriwa hi nhlamulo loko ku huma nyangwa ku hava ku u ta u ya ku ka thicara leri kumbexana a ri invigilator u fika u ku eka rona ni kombela ku lunghisa xihoxo xin'wana ku na question yin'wana a ni yi hlamulanga swona ni lava ku hlamula nyana swin'wanyana laya ka ha ri hava chance ve nge ku nyiki phepha leri a wu tsalela ka rona va ku nghenisa nhlamulo leyi u lavaka yona chance ka ha ri hava maphepha ma submit-iwa u ta vona hi ti-result loko ti vuya se muyisa loyi u endle mistake ya ku lava ku lunghisa xihoxo endhawini ya wrong. A hi voneni vamakwerhu wa hina ku hi nga lavi ku zama ku lunghisa swihoxo endhawini ya wrong. A hi xiyaxiyeni ku lomu hi lavaka ku lunghisa swihoxo hi ri kona i tindhawu ta njhani. Swihoxo swin'wana swa lunghiseka. Loko u hisa vuswa u nga tlhela u sweka byin'wana, loko u hisa xixevo swa lunghiseka u nga tlhela u sweka xin'wana. Loko u nga kerhiwangi kahle yi ta hluka misisi u tlhela u ya kerha kahle, swa lunghiseka swihoxo swa ku fana na sweswo. Se makwerhu wa mina ku na swihoxo leswi lunghisekaka ka misava leyi mara xihoxo lexi a lava ku xi lunghisa la a lava ku xi lunghisa a ri ndhawini ya wrong mi kuma ku se a swa ha lunghiseki se a ri tiheleni xihoxo xa ku lava ku xi lunghisa u ri tiheleni hayi wo tidyela nkarhi a xa ha lunghiseki se a lava ku lunghisa swilo a ri tiheleni. Number 7. Remember, our theme says seven mistakes of a rich man. Swihoxo swa 7 swa mufuwi kumbe swa mufumi loyi xifuwo lexi a xi ri kona kumbe mufuwi loyi a ri kona. 7 wa swihoxo leswi a swi endlaka. Xihoxo xa ku hetelela i ku va i xihoxo xa ku tshova protocol. Xihoxo xo hetelela xa vu-7 i xihoxo xa ku tshova protocol. U tshova protocol hi ndlela yihi mfundhisi Mashava? U lava ku ku rhumiwa vafi va ya chumayelela vanhu ene protocol ya Xikwembu i ku xi rhumeli malandza ya xona ku ma ta chumayelela vanhu. Hi yona mhaka Abrahama a ku eka mufuwi loyi, A swi nga koteki ku ku pfuxiwa vafi. Mufuwi u ri, A ku pfuxiwi van'wana va vafi. Loko ku ri ku Lazarosi a nge swi koti, a ku pfuxiwi vafi va ya va ya chumayelela va ka hina. Se a tshova protocol ya Xikwembu. A lava ku ku ya chumayela na vafi. A lava ku ku ya chumayela swikeletoni. A lava ku ku ya chumayela vanhu lava nga fa khale. A lava ku ku pfuxiwa marhambu ku va wona ma ya ku ma ya chumayelela vanhu. U tshova protocol i xihoxo lexi a nga xi endla, xihoxo xa ku lava ku ku rhumiwa vafi ku va ya chumayelela va ka vona. Mara a byeriwa ku a swi nga koteki. Loko va nga yingisi vo Muxe na vaprofeta lava nga kona emisaveni, ku na vo Muxe na vaprofeta. Loko va ka n'wina va nga yingisi vona, na vona va ta ta kwalano tiheleni laha u nga kona. I xihoxo lexi a nga xi endla wanuna loyi, xihoxo xa matimba xa ku lava ku ku pfuxiwa vafi va ya chumayelela va ka vona. Muyisa loyi u endle mistake yikulukumba. A tsan'wa na malandza ya Xikwembu. Why se a lava ku ku pfuxiwa vafi va ya chumayelela va ka vona? U tsan'wa malandza ya Xikwembu. U tsan'wa malandza ya Xikwembu. A byeriwa ku a swi nga koteki ku ku pfuxiwa vafi. Se i xihoxo lexi a nga xi endla, xihoxo xa ku tshova protocol. A lava ku ku ya chumayela vafi, a lava ku vafi va ya chumayelela va ka vona. Mara a byeriwa ku swi nge koteki. Makwerhu wa mina, u nga repeat swihoxo swo fana na leswi nga endliwa hi mufuwi. Seven mistakes of a rich man. Xihoxo xa ku fa a ri hava Xikwembu. Xihoxo xa ku kholela swisiwana. Xihoxo xa ku.